ada yang batuk seperti itu. Batuk itu merupakan pelepasan virus dan bakteri melalui cairan dan udara yang dapat menularkan ke orang lain. Berikut adalah etika batuk yang salah. Berikut adalah etika batuk yang benar. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau sapu tangan. Buang tisu ke tempat sampah. Cuci tangan Anda menggunakan air mengalir. Tutuplah mulut dan hidung menggunakan lengan atas bagian dalam. Pakailah masker jika Anda merasa batuk atau flu.